Vengo a ti, Señor, cámbiame, renuévame con la gracia que encontré en ti. Ahora sé que las debilidades que hay en mí desvanecerán por el poder de tu amor. Cúbreme con tu amor, rodéame. Tómame, Cerca quiero estar. Y al esperar nuevas fuerzas yo tendré y me levantaré como las águilas por el poder de tu amor. Yo te quiero ver cara a cara, oh Señor, y conocer así más de ti en mí. Prepárame, Señor, para hacer tu voluntad, viviendo cada día por el poder de tu amor. Cúbreme con tu amor, rodéame. Tómame, cerca quiero estar. Y al esperar nuevas fuerzas yo tendré y me levantaré como las águilas Por el poder de tu amor. Cúbreme con tu amor, rodéame. Tómame, Cerca quiero estar. Y al esperar nuevas fuerzas yo tendré y me levantaré como las águilas Por el poder de tu amor. Aleluya. Aleluya. Oh, gloria. Vamos, vamos, vamos. Radio Conexión Sobrenatural. Alabamos Dios, Ave Mainta. Dios ta bon, Dios ta bon, Dios ta maraviyoso. Wow, nos Dios ta bon, nos Dios ta maraviyoso. Un felis, felis, felis mainta na tur nos amado audiencia di Radio Conexión Sobrenatural. Sa ki ta un radio ku ta kompañá bo konstantemente ku diferente programanan di bendishon. Mi ta kere sa ki ta un tempu bendishoná, sa ki ta un ora bendishoná. Wow, mi hendenan di YouTube, nos hendenan di Facebook, esnan ku ta mirando nos riba WhatsApp, danki na teknologia, nos ta tur kaminda. Radio Conexión Sobrenatural. Aleluya! Dios bendishoná bo. Pa mi ta un honor, un placer di por ta cu bo e mainta. Awe nos ta bai tin un programa na Papiamento pa nos dushi hendenan di Aruba, Kòrsou, Hulanda y tur caminda unda cu tin un yu di tera tambe pa por ricibi e palabra. Amen. Dios ta bon, Dios ta maraviyoso. Y awe nos tin papia di un tema sumamente interesante. Permiti mi manda un saludos cordial pa tur esnan cu ta hunto cu nos, tur esnan cu ta conecta cu nos, tur esnan cu ta hunto cu nos a traves di tur e plataformanan aki. Mi ta kere esaki ta un plataforma cu mester worde usa pa hiba e palabra di Dios di un manera poderoso. Ken ta bisa amen? Ken ta bisa gloria na Dios? Tende, laga mi bisa bo algo, ta contento, balanta, bo tin rosea, nan por cobra bo pa tur cos, nan por cobra bo pa awa, nan por cobra bo coriente, nan por, nan por cobra bo pa gasolin, pero nan no por cobra bo pa un yenura di Spiritu Santo. Hey, niun hende por cobra bo pa e rosea cu bo ta hala. Hey, niun hende, niun hende por cobra bo pa e bendicion cu bo ta bay haya awe. Niun hende por cobra bo pa e avivamiento cu ta bay tuma luga den bo famia, den bo matrimonio, den bo bida spiritual awe. Asina ta ta contento. Ey, mi por hay un aleluya? Ey, ta contento. Niun hende por cobra bo bo rosea. Niun hende por cobra bo e yenura di Spiritu Santo den bo bida. Niun hende por cobra bo e bendicion di Dios den bo bida. Ay, ay, ay. Niun hende por cobra bo e proteccion di Dios. Ah, riba bo yunan, riba bo famia, riba bo kas, riba bo negoshi. Hey, ken por bisa amen? Ken ta bisa amen? Aleluya! Oh, gloria! Niun hende por kobra bo lokual Dios ta duna bo. Pasobra lokual Dios ta duna bo ta di bo i di bo e ta. Hey, lokual Dios duna bo ta original pa bo. Niun otro hende por hay un copy. Niun otro hende por hay un copia. Locual Dios duna bo ta original, e ta unico, paso bo ta unico, bo tin un diseño unico, bo ta un muher bendiciona, bo ta un homber bendiciona, bo ta un empresario bendiciona. Anto esaki ta un mainta glorioso, ta un mainta unda Dios ta duna nos un oportunidad nobo pa cos tan grandi. Dios ta duna nos un oportunidad nobo pa bula manera águila. Ey, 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 bo no ta galia, bo ta águila. No eres pollo, eres águila. E águilanan ta bula mas halto ku un avion. E águilanan ta bula riba e tempestat. E águilan ta bula riba di e problema. E águilanan ta bula hopi halto, mas halto, mas halto. Ah, bo ta destiná, bo ta predestiná. Ey, ey, bo a wòrdu trahá, bo a wòrdu diseñá pa Ah, mira, sa, mi, mi por bisa esaki? Mi mag bisa esei? Laga mi duna bo un revelashon awe mainta. Bo ta destiná, predestiná, diseñá, prepará, apartá pa Dios pa bo bula den haltura, pa bo bula den Ai, ai, ai. Riba e problema, riba enfermedad, riba avion, riba helicopter, riba tur situacion, bo ta destina pa surpasa tur prueba. Bo ta prepara, bo ta diseña pa bo por surpasa tur, tur situacion. Acaso tin algo imposibel pa Dios? Acaso tin algo imposibel pa e Dios di milager? Acaso tin algo imposibel P'e Dios sobrenatural? Akaso tin algu imposibel pa bo Dios, bo Tata Selestial ku ta na shelu, ku ta skucha bo orashon, ku ta mira bo sakrifisio, ku ta mira. Ah, un hende por bisa amen awe mainta. Akaso tin algu imposible pa Hesus? Mi no sa. Buda ta hinká den su tumba. Buda i e wesonan di Buda ta den e tumba di Buda. Mi no sa ken mas. Tur esunnan, tur e otro kosnan ku ta religion, ku tin ku ta pertenesé na religion, ainda nan ta den nan tumba, den nan graf. Pero bo, laga mi bisa bo algo. E tumba di Jesucristo ta bashí. E graf di Jesucristo ta bashí. Risen! Risen! El a resusitá! El a resusitá! El a resusitá! Despues di tres dia el a resusitá. Anto wak, wak kon zuiver, wak kon master Hesus ta. Ku el a kohe e yabi, el a kit'é fo'i Satanas. Esei ker men Esei ker men ku Satanas no por kita bo bida. Hopi bia Satanas ta pone pensamentu di bisa bo ku bida no ta bale la pena. Hopi bia Satanas òf demonionan ta drenta den bo selebro bisa bo ku no ta bale la pena pa biba mas, ku bo no ta bai make it, ku bo no ta bai logra. Pero esei ta pensamentu. Bo sa dikon? Pasobra e no tin e poder ni ni outoridat di kita bo bida. No, no, Satanas no tin outoridat di mishi ku bo bida. Fierno no por kita bo ni hòrta bo bida. Bo sa dikon? Hesus a tuma e yabi, el a kohe e yabi. Ta Hesus tin e kontrol awor aki. Ta Dios tin e kontrol di mi bida. Ken ta bisa amen? Ta Dios tin e kontrol di mi famia. Ta Dios tin e kontrol di mi negoshi. Ta Dios tin e kontrol di iglesia. Ta Dios tin e kontrol di gobierno. Ta Dios tin e kontrol. Ey! Sea kontentu. Sea semper kontentu. Sea semper kontentu. Hasi orashon konstantemente. Hasi orashon konstantemente. Gradisí Dios pa tur kos, paso esaki ta e voluntad di Dios. Gradisí Dios pa tur kos, paso esaki ta e voluntad. Bo sabe, no? Ah, ba laga mi guitarra, ba laga mi guitarra wea. Ah, ayúdame, ayúdame ahí, ayúdame con un ritmo ahí, dame, dame un ritmo ahí. No, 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 mi ke nos kante un rato, mi ke nos kante. Rápido, rápido. Rápido, rápido. Ok, ok, ok. Dame, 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 dame esa aquí, ¿sí? Dame, da, eh, eh, dámosle en, en 100, a ver, a ver, a ver, a ver. En 100, en 100. Ok, ahí viene, ahí viene. Vamos, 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 vamos. Una, vamos, vamos. Uno. Sea semper contento. Hopi bon, y nada bon. Sea semper contento. Haci oracion constantemente. Haci oracion constantemente. Otra vez. Sea semper contento. Vamos Sea semper contento. Hasi orashon konstantemente, hasi orashon konstantemente i gradisí Dios pa tur kos, paso esaki ta e boluntat di Dios. Gradisí Dios pa tur kos, pasobra esaki ta e boluntat Di Dios Cristo Jesus. Está bon, está bon, está bon, está bon. I like it, I like it. I like it. Dios ta bon. Mi ta kere que, mi ta kere canción aki ta baha na ora. Ah? Dushi, no? Dushi ora bo ta agradecido, ora cu bo sa cu e control di bo bida ta den man di Dios y no den boca di hende. Dushi pa sa cu, ay, a ber, ba, ba, ba ripiti esaki pa mi hendenan di YouTube. Dushi ta pa sa cu bo bida ta den man di Dios y no den boca di hende. Ah, no den man di bo hefe di trabou. Bo bida no ta den man di, ay, ay, ay. Di esnan ku kier wak bo benta abou. Bo bida no ta den man di esnan ku tin envidia riba bo. Boso si tabata asina, ay ay ay, si la mirada mataran te mando una bendicion. Bo, bo bida ta den man di el Gran Yo Soy, di el Todopoderoso, esun ku nunka pèrdè un bataya. Bo bida i e bida di bo matrimonio, di bo famia, ta den man di e Dios Todopoderoso, e Dios sobrenatural. Ah, ken por bisa amèn awe mainta? Oh, gloria! Ok, mi tin nèt un tempo pa nos bai riba e palabra awe mainta. Um, Pastor, bo ta contento? Sí, masha. Masha contento mes. Kere mi, mi ta basta contento we. Hopi, pero hopi contento. Dios ta, Dios ta bon, Dios ta fiel, Dios ta maravilloso. Awe mi ke papi di un tema. Um, nos tin nos programa djaluna, djaweps y djabierna mainta. Pa gloria y honra di Dios. Y mi tin un palabra pa bo we mainta. Y e palabra ta duné, se duné su oportunidat. Un di e problemanan mas grandi ku iglesianan ta konfrontando, un di e problemanan ku mundu ta konfrontando, un di e problema ku a nivel empresarial, tur e kosnan aki ku ta pasando, un di e problemanan ta ku hopi, hopi, hopi persona ta ta yena nan mes di lokual ta egoismo. Ta yena nan mes di envidia. Tin hopi hende kisas, laga mi bisa esaki pasobra mi ke kuminsá kibra ku par di tabú awe mainta. Palabra di Dios, palabra di Dios, iglesia evangéliko ta, e palabra di Dios, e evangelio ta habri bo wowo. Amèn. E ta habri bo wowo pa bo kuminsá mira e kosnan mas amplio, kuminsá mira e mapa mas di di pafó. Ok, pasobra hopi biaha nos no ta mira e kosnan den profundidat, anto nos ta kla pa husga, kla pa sundra, kla pa murmurá, kla pa benta otro abou, kla pa pa kritiká otro, kla pa pa manda, kla pa bisa mi no gusta, kla pa ta negativo. Esei ta kosnan ku nos ta bibando den e mundu aktual, ah, i e generashon nobo ku ta lantando ku no sa. Anto si niun hende por trese algu mas profundo, nan ta kere ku simplemente palabra di Dios ta storianan, storianan ku a pasa i ku no ta bin pasa mas. Siendo ku den Movimiento di Gloria, e iglesia ku Dios a duna mi huntamente ku ful e famia ku ta forma parti di esakinan, di lokual ta e iglesia Movimiento di Gloria, konstantemente nos ta wak milager, konstantemente nos ta mira liberashon, konstantemente nos ta mira provishon sobrenatural, Konstantemente nos ta mira kon Dios ta kanselá debe. Konstantemente nos ta mira matrimonionan restourá. Konstantemente nos ta wak ku famianan ta wòrdu restourá. Por ta un dia famia ta yega, siguiente siman otro famia ta yega. Anto asina poko poko nos ta mirando e gloria di Dios ketu bai. E mesun Hesus ku tabata sana enfermo antes ta sana bo awe. E mesun Hesus ku tabata lanta paralítiko ta lanta bo awe. E mesun Hesus ku ta ta sana e siego Ta sana bo, duna bo bo bista bek awe. E mesun Hesus, aleluya, e mesun Hesus ku a skucha kada bia ku nan a yam'é den e Beibel ta e mesun Hesus ku ta bai skucha nos awe mainta si bo yam'é na su nòmber i bo ta bis'é, Hesus, Hesus! E ta bai bini i e ta bai yuda bo. Ken ta bisa amen? Oh gloria! Oh gloria! Ante e tema djawe mainta ta asina profundo, kortiko pero profundo, pasobra nos tin ku komprondé algo. Nos bida no ta rondó di nos mes so. Nos bida, es mas, nos bida no solamente no ta rondó rònt di nos so, sino ku nos bida, aleluya, no ta pertenesé na nos. Nos bida ta pertenesé na Dios. Nos bida ta pertenesé na Dios. Nos bida ta pertenesé na Dios. P'esei Dios mester ta sintrá, sintá den e trono. No por tin otro kos riba e trono. Tin hende tin trabou riba e trono. Tin hende tin hendenan riba trono. Tin hendenan tin whatever kosnan riba trono. Pero n'e e trono e úniko ku tin e e e e e. E úniko meresedor di e onra e gloria di ta sintá den e trono di bo bida yama Jesucristo, Rey di reynan, Señor di señores. Niun hende mas por sinta den e trono ei. I otro kos, nos bida no ta no ta rondó di nos so. Hopi hende, hopi hende ta traha pa nan so. Hopi hende kier bon pa nan so. Hopi hende ta hasi kosnan pa simplemente nan haya e banagloria, nan haya e aplauso, nan haya e e e e e bendishonnan. Hopi biaha. Nos ta papia di Satanas, nos ta papia di diablo, nos ta papia di fierno, nos ta papia di, nos ta papia di demonionan, di spiritunan. Ok, tur eseinan ta existi. Bo tin Dios, bo tin Satanas, bo tin fierno y bo tin cielo. E ta real, e ta real, nos no ta bay discuti esey. E ta real, asina e ta, mi no por cambia mundo, asina e ta. Ke men di tin fierno, tin cielo, tin Dios, tin Satanas. Tin demonio, tin angelnan. Ok? E ta real y no tin discusion riba e teminan. Pero, pero, ami ke papia mas aya cu spiritonan, mi ke papia di nos humanidad. Mi ke papia di nos ser. Mi ke papia di no, di nos humanismo. Di nos empatia. Di nos karisma, di nos grasia. Mi ke papia awe mainta di nos pasenshi. Mi ke papia awe mainta di e amor ku nos tin pa ku otro. Mi ke papia awe mainta di e kariño, di e oportunidatnan ku nos ta limitá di otro. Mi ke papia di e oportunidatnan ku nos ta hòrta for di otro. Tin be, ai ai ai, awe ta profundo, m'a bisa bo, m'a bin profundo. Profundidat den e palabra di Dios. Profundidad. E predicanan light ta bunita, ta pone bo hopi positivo, pero nan no ta transforma bo. Nos mester predica cu por confronta nos, predica cu habri nos wowo. Mester stop di gaña, stop di papia mentira, cuminsa papia berdad. E berdad ta haci dolor, pero e berdad ta haci bo liber. Palabra di Dios ta bisa, bo lo conoce e berdad y e berdad lo haci bo liber. Conocereis la berdad y la berdad os hará libre. Esei ta e úniko kos ku por hasi nos liber. Nos por gaña nos mes, nos por bisti riba Halloween kuantu bia ku nos kier, gaña nos mes riba spil, pero e bèrdat ta den nos interior. E bèrdat ta paden di nos. E bèrdat ta wòrdu reflehá. Nos bèrdat, laga mi bisa esaki, nos bèrdat ta wòrdu reflehá ora. Ai, ai, ai. Ora ku nos tin ku atendé ku nos próhimo, nos berdadero yo ta sali afó ora ku mi tin ku yuda un ruman, ora ku mi tin ku yuda un, un, un otro persona, kisas ku no ta mi famia, pero ku mester di un yudansa, ku mester di un konseho, ku mester un hende pa papia. Ah, nos berdadero yo, no, no, nos, nos, aleluya, nos berdadero deseo ta bin ta sali afó. Ora ku Dios bisa bo hasi algu ku abo kisas no ke hasi. Ora ku Dios bisa bo pordoná un hende ku kisas abo no ke pordoná. Ai ajajajajajaai. P'esei Beibel ta bisa den tur momento Pablo ta ripití, lo e karni ku e spiritu ta bringa ku otro. Ok, wak bo kara den spiritu i no den karni. Pasobra e karni ta hasi spiritu guera konstantemente. Loke ta di spiritu, spiritu e ta, i lokual ta di karni, karni e ta. Lokual ta di humanidat, di humanidat e ta, i lokual ta di lo spiritual, di lo spiritual e ta. Hopi hende ke bruha aros kon pollo ku sopi di uster. Sopi di uster ta sopi di uster, aros kon pollo ta aros kon pollo. Bo no por meskla nan. E ta bira ful un kos masha straño me ku no ta klòp ku otro. Nos mester rekonosé ku tin spiritunan satániko. Sí, tin spiritunan satániko. Mester di liberashon. Beibel ta bisa ku e liberashon ta pan di e yunan di Dios. Esnan ku no ke mira un hende libertat, liberda, liberá di, di, di spiritunan ku ta ataká nan, spiritu, spiritu ku no ta laga bo drumi, spiritu ku ta hasi intimidat ku bo ora ku bo ta na soño, spiritunan di homoseksualismo, spiritu di, di, di hala di kosnan ku ta hasi ser humano daño. Dikon? E ser humano ta kambia ko por kompleto. E ser humano ta keda gehurt henter su bida. Te ora ku Kristo yega, e ser humano ta keda amargá, fustrá, te ora ku Kristo yega. Antobra, dikon? Dikon nos mester ta amargá, fustrá, ostiná, desapuntá di tur hende? Si nos por ta liber. Pakiko bai fierno si nos por bai shelu? Pakiko hasi kosnan malu si nos por hasi kosnan bon? Pakiko biba amargá si mi por biba felis? Hello! Ken ta bisa amen? I p'esei m'a bin awe ku un palabra, dun'é su oportunidat. Anto mi tin papia di un manera global. Bo sa kuantu empleado ta wardando pa nan hefe bisa nan, Tende, m'a mira bo esfuerso, m'a mira bo trabou, mi ke bo traha ku mi, mi ke, mi ke asendé bo na un otro posishon. Bo sa cuanto, cuanto hende sintá na un iglesia, na cuatro muraya, ta wardando pa su lider, su pastor, su apostel bis'é, Tende, m'a mira bo sacrificio, m'a mira bo perseverancia, mi kier hinca bo den liderazgo. Bo sa cuanto hende ta wardando e oportunidad einan? Bo sa cuanto yu? Mi ta papiando global. Mi ta papiando en general. Bo sa cuanto yu ta wardando papi, mami, sinta un rato cu nan pa bisa nan tende mi ta proud di bo. Mi sa kisas bo no ta e miho di bo klas di scol. Bo no ta esun cu tin e rapport di mas bunita di scol. Pero mi ta proud di bo. Pasobra a pesar cu e lesnan ta dificil, a pesar cu ta via computer, otro dia personal, Tòg bo ta poniendo bo esfuerso pa siña, bo ta poniendo bo esfuerso pa bo pa bo por logra. Mami, papi ta orguyoso di bo. Bo sa kuantu yu ta wardando esei? Bo sa kuantu yu ta wardando e palabra ei pa sali for e boka di mama òf tata, òf di welo, òf di tanchi, òf di omo? Ayayayayay! Dun'é su oportunidat. Bo sa cuanto hende ta wardando, ta wardando pa bo bai anto pidi nan pordon? Bo sa cuanto hende ta wardando pa abo por baha cabes, laga bo orguyo un banda, laga prepotencia un banda, pa boso bira famia atrobe, pa boso bira amigo atrobe? Bo sa, bo sa cuanto hende? Kisas bo ta bisa mi pastor e no ta bèrdat, pues e persona yenan e no ke papia ku mi, e persona no ta no ta ni kontestá mi message-nan. Ami ta bisa bo algu, tur ku ta dependé den e forma ku bo ta aserkando e persona. Tin hendenan ta wardando bo pidi nan pordon, pero bo aktitut, si bo kier bo ta pordoná mi, pordoná mi anto, si bo a hasi bo algu malo, pordoná mi anto. Esei e anto ta orguyo, e anto ta egocéntrico, e anto ta pasobra ainda, ainda bo no a pordoná di kurason, ainda bo ta tira palabra riba red sosial, ainda bo ta tira palabra ora ku bo ta serka den serkania di e hendenan ku a hasi bo doló, ainda ke tu bai bo ta tira palabra, pasobra paden bo no a pordoná di kurason. Ora bo pordoná, e pordon tin ku bin di paden pa pafó. Pastor, mi no ta komprondiendo. Laga mi splika bo. Laga mi splika bo, akinan nos ta papia kla, al rojo bibo. Pa nos por pordoná, mi tin ku bai den orashon, i mi tin ku papia ku Dios, i mi ta bisa, Señor, tal tal persona a hasi mi hopi daño. Señor, bo a wak kiko nan a hasi ku mi. Nan a hasi inhustisia ku mi. Nan a papia riba mi. Señor, nan a purbi daña mi testimonio. Señor, nan a hasi saki, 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 saki. Pero Señor, na e momento aki mi ta pordoná nan. Señor, bo dilanti den bo presencia mi ta pordoná tal, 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 tal persona. Esei ta kuminsá di paden. E ta kuminsá ku bo. Anto despues, ora bo bai na e persona, e ora bo ta pidi e pordon. Bo wak e proseso. E promé proseso ta, paso number un, bo tin ku pordoná paden. Abo tin ku pordoná. Real. No, no djis pa keda great. Ah, no, pasobra nos ta amistad di hopi aña. Ah, pasobra nos ta rumannan den Cristo. Ah, pasobra e ta mi lider. Pordoná di kurason. Nos no por kana ku un spiritu di hipókrita. Nos no por kana ku un spiritu di hipokresia. Da, ya mi ta pordon'é pasobra ya, dia ku mi mester di dje. No, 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 no. Pordoná di kurason. E pordon mester ta di kurason. Tanten ku bo no pordona un persona, bo tin e persona mará na un falta di pordon. Bo tin, bo tin abo mes i e persona mará na un falta di pordon. Tanten ku bo no ta bezig ta duna bo yunan e oportunidat di skucha palabranan, por ehèmpel, un ehèmpel mi ta duna, Mi yu, mi ta proud di bo. Bo ta hòrtando e felisidat di bo yu. Bo sa ku bo yu no ta smile, bo yu semper ta serio, bo yu semper ta keto. E ta wardando un dia ku bo no sundr'é pa e kosnan malo ku e ta hasi. E ta wardando simplemente pa un dia bo bòlter bo vokabulario, kuminsá papia bendishon den su bida. Bisa mi yu, mi sa ku bo ta bai, ora bo, mi sa ku bo ta bai logra, mi sa ku bo ta bai bira grandi i bo ta bai hay un bon trabou, mi sa ku bo ta bai ta bendishoná, mi yu. E ta wardando esei di mami, di papi, di wela, di omo. Tin trahadónan ta wardando e hefe di trabou, supervisor, stòp di sundra, stòp bis'é ku e ta yega lat, stòp di koi kek riba nan. Anto bis'é, Tende. Bon trabou. Bon trabou. Tin hende ta wardando esei. Lidernan ku ta traha duru. Nan ta hasi tantu na tantu na tantu pa e vishon. Nan ta hasi tantu na tantu na tantu pa e proyekto. Nan ta wardando esun ku ta ariba bis'ele, Bon trabou. Ma mira bo esfuerso, mi ta mira kon bo ta semper fiel, bo semper t'ei, bo semper ta presente, bo semper ta apoyá, bo semper. Tremendo. Bo ta bendishoná. Tin hende ta wardando skucha e palabranan aki. Mi ta papiando awe mainta riba e tema dun'é su oportunidat. No paso abo ta kanta bon ke men otro hende no por kanta. No pasobra abo tin negoshi otro hende no por tin negoshi. Tin famianan ku ta wardando bo pa bo bisa nan, ey, si bo mester yuda mi ta yuda bo. I tur kos ta bai bo bon ku bo negoshi. Tin hendenan ta wardando pa bo bisa nan tende, bo mester yudansa pa kuminsá bo proyekto, mi ta bai, mi ta yuda bo. Ku lo poko ku mi tin mi ta yuda bo. Konta ku mi, yama mi. Anto hasié di bèrdat di kurason. No hasi el pa keda great ku hende. Hasié di kurason. E kambio ta kuminsá paden pa pafó. Tanten, laga mi bisa bo esaki. Esaki ta importante. Hopi biaha pa nos, pa nos forma di pensa, pa nos egoismo, nos egoséntriko, hopi biaha nos tin hopi hende mará ku nan no por haya oportunidat. Beibel ta siña nos. Ku e bendishon tin ku keda lora, e bendishon tin ku keda flui. Abi ta bendishoná bo, abo ta bendishoná bo kasá, bo kasá ta bendishoná bo yunan, bo yunan. E ta un kadena di bendishon. Abo ta bendishoná mi, ami ta bendishoná iglesia, iglesia ta bendishoná su famia. E ta un kadena di bendishon. Nos no por keda, abo a bendishoná mi, el a keda kinan. No. Mi no por ta egoista. Mi mester kompartí bendishon ku otronan. Dikon, pastor? Pasobra ora ku bo bendishoná otro, e bendishon ta sigui flui, e bendishon ta multipliká, e bendishon ta sigui lora. Pero tanten ku bo ta haya bendishon i bo ta keda kuné, no tin multiplikashon. Adoke tu bai tin hende ta wardando oportunidat. Paso abo, kada biaha ku bo bai duna un hende algo, ku bo bai kompartí algo ku un persona, bo ta, ay, Dios mio, bo ta provokando un oportunidat. Aleluya. Mi ta kòrda nan duna mi un bendishon. Nan di ku mi, Pastor, bo ta traha duru. Nos ta mira bo ta traha duru pa iglesia, bo ta traha duru pa e fundashon. Nos ke duna bo un regalo pa bo bai, bo bai un spa, pa bo bai relax, òf si bo kier bo ta tuma e plaka bai un hotel, bai relax. Bo ta kere un hende manera mi ku ta traha duru no ta desea un fakansi? Bo ta kere mi no ta desea bai un spa, nan ta atende mi, duna mi un masashi? Bo ta kere mi, ami ku ta traha duru, mi no ta desea di bai hotel sikiera tres, kuatro dia? Foral si bo haye komo regalo, e ta un bendishon. Pero e persona di ku mi, Pastor, e ultimo palabra ta ta esaki, Pastor, hasi algo ku e bendishon aki, ku e donation aki, ku hasi bo felis. Anto e palabra keda den mi kabes, hasi algo ku ta hasi bo felis. Mi no tin tempo pa bai spa, mi no tin tempo pa bai hotel den momentonan aki. Si logicamente nos tin cu tuma un vakantie den dado momento, pero awor aki no. Nos ta den nos season, nos ta bezig awor aki. Nos ta full trot. Kebe awor aki no por. Pero ki mas haci? E palabra keda den mi mente, haci algo cu haci bo feliz. Kico ta haci mi feliz? Yuda otro, lanta otro, bendiciona otro, sembra den otro. Umm. Pone un simia den otro. I ke nos a hasi? Nos a bai i nos a regalá un mucha un piano. E hóben aki no tatin piano, pero e tatatin tur e anhelo di siña toka piano. E tatatin tur e pashon. Mama no por a kumpr'é, papi no por a kumpr'é. E tempu ta un poko difísil, ma kumpra e piano. Anto ke a pasa? E hóben aki a superá asina hopi den par di dia, teniendo su instrumento nobo. den su kaha, kuidando su instrumento. M'a sembra den dje. Dianan a pasa, simannan a pasa. Despues e hoben ta bisa mi, Pastor, mi ke sirbi Dios. Mi ke sirbi Dios. Mi di kuné, Aha, na unda? Den ki departamento? Paso hende ta kere ku iglesia ta prediká so, tin masha hopi departamento. No tin kuatro muraya so, nos ta hasi hopi mas ke esei. Anto e di ku mi, mi ke toka piano den iglesia. Mi di, wow, gloria na Dios. Kiko a pasa? Ma, m'a provoká un oportunidat pa e superá su mes komo pianista. Awor e hóben ta trese bèk e bendishon, no pa pastor, pa iglesia, bisando, Awor ki mi ke bless e iglesia, mi ke sirbi tokando piano. Ama provoká un oportunidat den su bida, iglesia no tin pianista, ke men e a provoká un oportunidat pa e iglesia tin un pianista, pa e grupo di worship. E bendishon no por keda na mi. E bendishon no por keda na dje. Nos tin ku sigui bless, sigui sembra, krea oportunidat. Den e dianan aki, nos ta bayendo pa un fundraising, un fundraising dia 28, nos tin un kuminda delisioso. Mi ta probecha pa invita bo. Bo por tuma kontakto ku nos i nos ta bai tin un kuminda di aros kon pollo, nos ta bai tin saté ku sous di pinda, tende, un kuminda di fiesta sabroso. E ta bin ku su salada di garlic mas masha sabroso pa diesinco florin. Nos ta hasiendo un fundraising di e fundashon, anto bra e ta un bendishon. Ke men dia 28 wak riba nos red sosial, esnan ku tin mi number yama mi. Pidi bo kuminda diesinco florin, kolaborá ku nos. I ta bai tin sopi di oester, ta bai tin tambe pamboyo, ta bai tin cupcake, kiko mas ta bai tin? Ta bai tin mas kos, ta bai tin bolo di roots cake. Saludo na mi hendenan di Roots Cake tambe ku nan a bless nos ke nos tin bolo di Roots Cake ku ta bai bende tambe den e fundraising. Dushi hòmber, bo por e bolo di Roots Cake? Mucha! Esei ta mi favorito. Ami ta come bolo di roots cake. Eh, dushi amo. Ke men di, ya boso sa, e dia 28. Anto nos ta mira e pueblo di Dios ta yudando nos, e famia di Movimiento di Gloria, nos ta trahando fuertemente. I nos ta mira kon oportunidatnan ta habri pa personanan por sembra, pa personanan por ta di bendishon pa otro, no solamente pa iglesia, sino pa otro. No solamente pa e fundashon, sino pa otro. E falta di oportunidat den mundu aki ta grandi. P'esei hopi hende ta kara amargá, nan ta sinti nan mes bashí, nan ta sinti nan mes ku nan ke hasi algu pero nan no sa kiko. Mi ke duna bo un ehèmpel di Beibel i mi ke trese den e kontesto aki pasobra e ta importante. Hopi biaha, hopi hende no ta kla pa duna bo man. Hopi biaha, nan ta wak bo kometé un eror, nan ta kla pa tira piedra, nan ta kla pa kritiká, nan ta kla pa murmurá bo, nan ta kla pa bisa bo kon abo tin ku manehá bo negoshi, nan ta kla pa bisa bo kon abo tin ku eduká bo yu. Hopi hende ke hinka boka, opinion, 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 kon bo tin ku prediká, kon bo tin ku manehá iglesia. Tur hende, opinion, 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 kon bo matrimonio mester ta. Tur hende ke hinka boka. E pregunta awe mainta ta, Ken ta kla pa duna abo un oportunidat? Ken ta kla pa duna un otro persona un oportunidat? El a komete un eror, sí, el a komete un eror. P'esei bo tin ku mat'é? P'esei bo ke apedri'é? P'esei, p'esei bo ke bent'é abou? Ku bo komentarionan negativo? Ken ta lanta abo ariba? Abo ku ta skuchando mi, ku ta mirando mi atraves di Radio Conexion Sobrenatural. Tur hende ta kla pa benta bo abou. Mi pregunta, ken ta esun ku ta bai lanta bo ariba? Ken ta esun ku ta kla pa duna bo man? Ken ta esun ku ta kla pa brasa bo, bisa bo, Ey, es okey, e ta bin bon. Dios ta ku bo, ami tambe ta ku bo. Ken ta kla pa skucha bo sin husga bo, sin kuestiona bo? Ay, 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 cha, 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 chay. Ken ta kla? Ken ta e persona ei ku ta kla pa duna mi amor sin pidi mi algu a kambio? Ken ta kla pa duna mi un konseho sin ku tin ku maltratá mi, ofendé mi? Achachachachay! I den Beibel tin algo poderoso ku a pasa. Ya mi ta kabando. Skucha esaki. Den lokual ta Juan ocho, Hesus tabata biniendo di e, aleluya, di e montaña, no, di e sero di Oleifi. I mientras Hesus ta kanando, e hendenan a kuminsá aglomerá. I nan tabata de manera di un planchi, no? De un plaza. Anto nan a bin. E promé nan ku a bin dilanti ta e maestronan di lei. I e maestronan di lei, e fariseonan, e hipókritanan, e dòbel karanan a bini pa konfrontá Hesus. Nan a bin pa konfrontá Hesus. Pasobra Hesus ta un hòmber di pas, un hòmber di amor, un hòmber ku tabata prediká evangelio, ku tabata lanta disípulo, ku tabata duna hende oportunidat, ku tabata hasi milager. Anto e fariseonan, hipókritanan, dòbel karanan, saserdote di e tempunan ei a bin serka Hesus. Anto nan a bis'é, Maestro! Ai, ai, ai. Abo ku ta bisa ku sa, nos a gara e muhé aki ta kometiendo un akto di adulterio. Den e Lei di Moises, e òrdu ta ku mester tir'é ku piedra te mat'é. Ki abo ta bisa, Hesus? Ki abo ta bisa, Maestro? Ey, nan a bullying no. E hendenan ki a durf di konfrontá Hesus, pero di un forma burlon, di un forma di purba di intimidá Hesus. Pero nan a lubidá ku Yu di Dios nunka ta wòrdu intimidá. Nan a lubidá ku e Reino di Dios no por wòrdu pará. Nan a lubidá ku e Dios ku nos ta sirbi no tin límite. Nan a lubidá ku nos Dios, pa ora ku bo ke purba algu, ya nos Dios a baha revelashon. Ay, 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 ay. I promé ku mi kontinuá, mi ke bo biba e esperiensia aki ku mi awe mainta. Promé mi kontinuá, mi kier tur esnan ku ta mirando Radio Conexión Sobrenatural, wak kon e fariseo, e saserdote di e temponan aya, e dòbel karanan, e hipókritanan, e maestronan di temponan aya, wak kon nan no kier a duna un persona un chèns, un oportunidat. Ku el a kometé un eror? Sí, el a kometé un eror. Ku e ta ta malo? Sí, e ta ta algu malo. Ku e persona no mester hasié? No, e no mester hasié. Pero esei no ke men ku bo tin ku mat'é, kuestion'é, murmurá, kritik'é, bent'é abou. No, e no ta digno di bin iglesia. Dikon? No, pasobra e ta yen piká. Ah, i abo kiko? Abo ta limpi manera e fèrf blanku? Akila nos ta papia kon na manera ke ta. Hopi hende ta sinti nan mes asina santo, asina limpi, asina blanko manera sneu, ku nan ke mete tur hende ta yen piká, nan ta limpi. Serio? Nos tin ku kambia mentalidat religioso ku ta matando nos evangelio, ku ta alehando e hendenan di Dios. I pa una muestra, un boton. Para una muestra, un boton. Adelante ku e audio, por fabor. Adelante. Mi ke bo wak esaki awe mainta. Lapidadla. Vamos. Vamos. ¿O qué esperáis? Lapidadme. Quietos, quietos. Esperad. Maestro, maestro, ven. Ven. Por favor, mira. Aquí. ¿Ves a esa mujer? Es una adúltera. Ha traicionado a su marido. ¿Qué debemos hacer? No responde. ¿Qué escribe? El que esté libre de culpa, que tire la primera piedra. Vamos. Mujer. Nadie te ha condenado. No, maestro. Yo tampoco te condeno. Ahora, márchate. Wow. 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 Esei ta e Hesus ku ami ta sirbi. Esei ta e Dios ku ami ta sirbi. Esei ta e Dios ku ami ta sirbi. Apesar di kiko mi por mira un persona hasi, e ehèmpel di Hesus ta e mihó ehèmpel di mundu. Yud'e persona, yud'e lanta riba, yud'e sali di su adikshon. Yud'e, dun'e un man. Tin hende ta bisa, No, mi no ta yud'e pasobra e ta bira malagradesido. Bo no sa. Bo no sa kiko e persona ei tin den su interior. Bo no sa kiko e persona ei tin den su kurason. Bo no sa kiko e persona ei tin paden di dje den su mente. Tin hendenan ku kier sali di adikshon. Tin hendenan ku no kier bebe alkohòl mas. Tin hendenan ku kier kambia nan bida. Tin hende ku no kier ta omoseksual mas. Tin hende ku no kier ta prostituta mas. Tin hendenan ku no kier hòrta mas. Tin hendenan ku no kier ta den visio mas. Tin hendenan ku no kier wak pornografia mas. Tin hendenan ku no kier ta ku tres, kuatro, sinku muher o kuatro, sinku hòmber. Tin hendenan ku kier kambia. Tin hendenan ku kier lanta riba. Tin hendenan ku kier sirbi Dios. Tin hendenan ku kier un oportunidat. Tin hendenan ku ta buskando sirbi nan pueblo. Tin hendenan ku kier. Tin hóbennan ku kier hasi bon mucha. Tin hóbennan ku kier logra algo den bida. E, e, e punto ta. ku niun hende ta duna nan un oportunidat. Pasobra hopi biaha nan ta wòrdu husgá pa apariensia. Hopi biaha nan ta wòrdu husgá, kondená pasobra nan a kometé un eror. Hopi biaha, hopi biaha den matrimonio, hopi biaha ta yega den divorsio. Dikon matrimonio ta yega na divorsio, pastor? Pasobra hopi biaha, hopi biaha no ta pordoná otro pa sierto erornan ku wòrdu kometí. Matrimonio no ta prometí ku tur dia ta bai ta luna de miel. Matrimonio no ta no ta prometí ku tur kos ta bai ta kolor di rosa. Bo tin ku ta manera dia ku bo a kasa, ku nan a bisa bo, bo ta asept'é komo bo esposa. Bo ta prometé di ta kuné den momentonan bon, den momentonan di prueba, den momentonan difísil, den momentonan di enfermedat. Anto bo a bisa, Sí, mi ta prometé. Awor e pregunta ta, dikon bo ta bandoná bo kasá pa bai ku otro? Dikon, dikon bo ta bibando ku dos hende ku. Ah, Jesus. Dikon bo ta ku e kabayero ei ku bo sa ku no ta pertenesé na bo? Bo no ta dunando e un oportunidat di ta felis. Bo no ta dunando su pareha e oportunidat di ta felis. E, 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 e ta kuestion di duna otro un oportunidat. Duna bo yunan un oportunidat. E personanan ku ta rond di bo, duna nan un oportunidat di nan por traha ku bo. Stop di ta mente será, kabeson. Stop di pone un muraya. Niun hende ta drenta den mi bida. Niun hende ta, ta mete den mi vishon. Niun hende ta mete den mi proyekto. Stop ku e egosentriko. Stop di ta envidioso. Stop di ta egoista. Stop di ta orguyoso. Nos mester kambia mentalidat religioso right now. Si bo ke empresa krese, bo mester hendenan fuerte den bo empresa pa nan bira pilar pa e ko bai ariba. E ta e ta konta pa empresa, kompania, iglesia, proyekto, e ta konta pa famia tambe. No, a ami ta e hòmber di kas. Niun hende ta manda aki den. Bo kasá tin derecho komo muher di kas, komo e reina di e palasio di e kasteel, e tin derecho di bisa algu. I hende muher tin ku komprondé, apesar ku bo hòmber ta keto, apesar ku bo kasá no ta papia, apesar ku bo kasá ta traha, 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 i abo ta kere ku abo T'esun ku ta manda na kas, bo tin ku komprondé ku bo ta hasiendo un bon trabou, hende muher. So hopi bia hòmber no ta na kas. Bo ta hasiendo un bon trabou, ekselente. Komo hende muher, tremendo mama, tremendo kòki, tremendo tur lokual bo ta hasi. Pero bo tin ku konsiderá ku tin un hòmber na kas. Anto e hòmber ei ta esun ku tin e jeans, e karson, i bo tin ku dun'é su rèspèt. Hmm. Muher ta ta exigí atencion, homber ta exigí respet. Hopi biaha muher ta tuma e posicion di hende homber y ta falta e homber respet na un cas. P'esey tin problema na e casnan. Y tin hombernan cu ta hopi machista. Bo no ta bai chines, bo no ta bai kinan, bo no ta bai enan, mi no ta permití bo sali bo so. Kabayero, bo ta dunando, sea, bo ta, bo no ta dunando bo kasá e oportunidat di ta un esposa den plenitut. Pasobra tur koke ke hasi, bo no ta sali bo so, bo no ta bai kumpra koi bo so, bo no mag di kore e outo, bo no mag di bai kinan, bo no mag di tin amiga, bo no mag di tin amigo. Hermano, bo casá e hende muher, bo tin'é como un prisionero. Esei bo tin, un prisionero, bo no tin un casá. E no mag di haci nada. Bo no mag di bai salon, bo no mag di haci. Prisionero bo tin. Un esclava, esei bo tin. Un matrimonio ta di dos. Un matrimonio mester tin dos. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra den e tempu aki tin hopi problema matrimonial, masha hopi mes. E muhé ke ta e hòmber, e hòmber ke ta e, e hòmber no ke pa e muhé hasi nada. Yalus. Nos mester kambia di mentalidat. Nos mester kuminsá duna nos kasá, nos pareha oportunidat. Puntr'é, Dushi, ki bo ta pensa? Amor, ki bo ta pensa di esaki? Si bo no por, bisa mi dushi, bo por bai kumpr'é? Abo por bai hasi tal kos? Mi dushi, bo mester bai salon? Bo mester di plaka? Bo mester di algo? Ban hasi algo leuk. Ki bo ta pensa? Dun'é oportunidat sikiera di opiná. Un matrimonio boso ta. Pareha. Dos. Bo yunan, empleado, disípulonan. Mi ta papiando general, mi ta papiando global. Tur persona semper ta warda un oportunidat pa lanta riba. E muhé ki nan keda mat'é ku piedra. Nos a wak e ta adulterá. Maestro, ki abo ta pensa? Nan a kere ku Hesus ta bai bisa, Sí, mat'é. Aha, mat'é, tir'é piedra. Tir'é duru sí, no? Tir'é duru. Primera base, segunda i tersera base. Hesus a demostrá inanan ku e ta diferente. Hesus a duna nos un ehèmpel kiko nos tin ku hasi ku e hendenan ku kometé un eror, ku e famianan ku kometé un eror, ku un lider, un disípulo ku kometé un eror. Kiko nos tin ku hasi? Mat'é? Chok'é? Kritik'é? Murmurá riba dje? Sak'é for di iglesia? Sak'é di empresa? Kiko nos tin ku hasi ku un hende ku kometé eror? Saki ta e revelashon ku mi a trese pa bo awe mainta. Dun'é un oportunidat nobo. Dun'é un oportunidat nobo. No paso bo yu no ta siñando ora ki bo ta kore yam'é bobo, yam'é kens. No! Dun'é un oportunidat nobo. E ta hasiendo su bèst. E ta purbando. Hmm. Tur persona ku ta purba di kambia ya kaba ta un kampeon paso at least nan ta purbando di kambia. Tur persona ku ta purbando yega di iglesia ta viktorioso paso at least nan ta purbando di bai iglesia. Sikiera un be pa siman, despues dos be pa siman. Poko poko, pero sigur. Nan ta purbando. Tur persona ku ta traha pa bo, ta bende pa bo, nan ta purbando pa bo tin benta, pa bo tin ganashi, pa pa nan tambe tin salario. Nan ta purbando tòg. Nan ta poniendo di nan parti, sakrifisio. Nan ta tuma bo doló i kabes pa nan yega kas hansha ku strès. Ata kasa ta puntra ki pasa bo? No, na na trabou nos tin problema, e hefe no sa ki pa hasi, mi ta yudando e pensa. Nan ta tuma e problemanan di e hefe pa nan. Bo tin ku balorá esei. Rekonosé nan trabou, rekonosé, duna nan honra. E mundo aki ta falta di oportunidat. Si ami ta traha na radio, abo no por traha na radio. Dikon? Dikon? Dikon no? No, pasobra ya kaba ami tin un radio, bo no por tin un radio. Ken a bisa esei? Mi ta djis poniendo un ehèmpel. Nos tin ku laga egoismo. Pasobra esei ta dividiendo iglesia. Egoismo, envidia, selo, selo ministerial. E koi ta dividiendo evangelio, alehando e hendenan di Dios, kibrando empresanan ku ta bai bankarota pasobra E mihó trahadó a kore bai lanta un empresa, pasó e hefe nunka a honr'é. Mm. E ta den tur área. A bin divorsio. Dikon a bin divorsio? Pasó e hòmber tin e muhé na kas será komo un esklaba, nunka ta honr'é, nunka ta bendishon'é. No, na kas e tin tur kos, mi ta kumpra tur kos p'e, e no tin nada di sali. Pero e ke ta un muhé sinti su mes bon, bai salòn, bai un supermerkado, kumpra loke le dé la gana. E ke sali un rato, dikon no por sali un rato? Bo tene mene un esklaba. Manipulashon, machismo, eso es del diablo. E mesun Satanas ta den bo, ruman. Saka e koi for bo mente. Laga e muhé trankil. Si bo sali mi ta dal bo. Ki mishi abo ta sinta dal un hende muhé? Ba sali for e bariga di un hende muher. Duna e muher oportunidat di ta un bon kasá. Dia ke bai laga bo, bo ta yora. El a bai laga mi. Klaro ke tin ku bai laga bo. Un esklabo bo tin, ruman, no un kasá. Anto despues bo ke gòlpia tambe. Violensia doméstika den kas, fustrando e muchanan, traumatisando. Mi no ta rabiá, mi ta predikando. Mi no ta rabiá, mi ta predikando. Awe mi a bin prediká. Pasobra e tipo di predikanan aki mester sigui yega na e pueblo. Restaurá famia, restaurá matrimonio, restaurá empleadonan, kompanianan, iglesianan. Hmm. Aleluya. Laga nos hasi un orashon. Si bo a kai, abo ku ta mirando mi, abo ku ta mirando mi, si bo a kai, bo a komete un eror, bo tabata konfundí, bo a hasi algu ku Dios no ta agradá, òf algu ku no ta agradá Dios, mehor dicho. Bo a wòrdu kondená, bo a wòrdu husgá, bo ta bentá na flur, bo no sa na ken pa bai. Pasobra bo ta pensa, si mi bai iglesia, iglesia ta sende na kandela òf e dak ta kai riba mi. E kos ei no ta bèrdat. Tur hende ta bai keda wak mi. Dikon nan tin ku keda wak bo? Na iglesia tur hende ta bai alabá Dios. Klaro, tin un pastor, tin un pastora dilanti, tur hende ta wak dilanti, pero no limitá bo mes. No limitá bo mes di keda na flur. Mi ke invitá bo e mainta, abo muher ku ta wak mi, abo hóben ku ta wak mi, abo kabayero ku ta wak mi, no limitá bo mes. Stòp di ta na flur. Bo tin ku sakudí tur stòf di bo kurpa i lanta riba bèk. Bo tin ku lanta riba bèk. Bo tin ku lanta riba bèk. Hende no kier duna bo oportunidat, okey, pero Dios sí kier duna bo un oportunidat nobo. Hende no ta kla pa pordoná bo, okey, pero Dios ta kla pa pordoná bo. Dios ta kla pa lanta bo. Dios ta kla pa duna bo un oportunidat nobo, di hasi un proyekto nobo, di, di, di hasi kosnan nobo. Dios sí ke duna bo un oportunidat. Kisas par di aña pasá bo a frakasá, par di siman pasá bo a frakasá, kosnan a bai malo, bo a kometé eror, bo a hasi kosnan ku bo no mester a hasi. Pero awor aki Dios ta bisa bo, Mi tin un oportunidat nobo. Mi tin un tempo nobo. Mi tin un siklo nobo. Mi tin un tempo nobo pa bo matrimonio, pa bo famia, pa bo yamado. Mi tin un tempo nobo komo empresario, komo un profeshonal. Dios ta bai yuda bo kesei. E tin pa bo un oportunidat nobo. Ami no sa, hende tin ku bisa amen n'e palabra aki. Mi ke bo risibí e palabra aki awe mainta. Dios tin un oportunidat nobo. E kosnan bieu a pasa. E kosnan bieu a pasa. E kosnan bieu a pasa. Ata aki, tur kos ta bira nobo. Ah, no, no, e traumanan di iglesianan ku bo a bai antes, e traumanan tin ku keda den pasado. No, no, pasobra kos a bai malo. E lag'é den pasado, no tres'é den bo presente. Bai buska un iglesia awor aki, buska un iglesia, buska un kaminda i si bo no tin, awel mi ta invitá bo djadumingo, djadumingo awor, mi ta invitá bo pa bo bin manera ku bo ta, pero bo tin ku lanta riba. Laga nos permití nos di Movimiento di Gloria Yuda bo lanta riba, muher. Yuda bo lanta riba, kabayero. Duna nos e oportunidat di yuda bo. Nos kier duna bo un oportunidat di bo lanta riba. Nos kier yuda bo ku pa ku bo matrimonio. Nos kier yuda bo pa ku bo famia. Nos no ta Superman, nos no ta Batman, nos no, nos no, nos no ta santo, angel, nos ta simplemente hòmbernan i muhernan usá pa Dios den milagernan, den restaurashon, edifikashon, pa lokual ta e kurpa di Kristo. Permití nos yuda bo lanta riba. Djadumingu awor mi ta warda bo. Si bo no tin kamin di bai, si bo no, si bo tin tempu sin buska Dios, si bo tin tempu sin kongregá na un iglesia, pasobra bo tin mal esperiensia, pasobra kos no a bai bon, pasobra a tabata tin frakaso, tabata tin problema, tabata tin tiramento di palabra, tabata tin konflikto, Whatever, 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 loke sea, loke por a pasa den pasado, mi kier pa awe bo lag'é den pasado. Bo ta kriatura nobo. Awe mainta mi ta profetisá riba bo bida. Mi ta profetisá riba bo bida ku bo ta un kriatura nobo. Esei kier men ku awor aki komo kriatura nobo bo ta bai kuminsá buska di Dios i tur kos ta bira nobo. Tur kos ta bira nobo. Si bo no ta bayendo un iglesia, si bo no ta bayendo un kaminda, si bo tin tempu ta na flur bentá, niun hende pa lanta bo ariba, awèl mi ta warda bo djadumingu awor. Lanta ariba, paso Dios ta bai duna bo un oportunidat nobo. Dios kier pa bo lanta ariba. Dios kier usa bo. Dios kier bo lanta bèk. Dios kier pa bo sa ku tur kos ku Satanas a hòrta fo'i bo bida, e ta bai tresel e multipliká den bo bida. Dios kier pa bo sa ku tur kos ku hendenan a hòrta fo'i bo, tur kos ku hendenan a kita fo'i bo, Dios ta bai trese kosnan nobo den bo bida. Multipliká! No, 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 no! Mi ta bai ripití e palabra aki. Tur lokual ku hende a hòrta fo'i bo, tur lokual Satanas a kita fo'i bo bida, tur lokual a wòrdu ranká di bo bida, Dios ta bai trese kosnan nobo, multipliká, multipliká, bendishoná. Pero bo tin ku lanta riba. No mas tristesa, no mas ta un hende ku bo no ke ta, no mas aparentá pa otronan ta felis i abo mes ta infelis, no mas apariensia, no mas keda na flur, no mas gaña bo mes. Ta tempu pa lanta riba. Awe ta dia di wak bo na spil i wak e gloria di Dios riba bo. Awe ta e dia di bo lanta, bo wak bo mes na spil i bo ta mira e gloria di Dios riba bo. Awe ta. Aleluya! Aleluya! Awe ta e dia, awe ta e ora, esaki ta e momento, esaki ta e dia ku bo para dilanti spil, anto bo kuminsá wak e bendishon di Dios den bo kara. Ah, mi no sa si bo tin ku peña kabei, fende kabei, dal un keratina, pero hasi algu i lanta riba. Mi no sa kabayero si bo tin ku kita e barba ei, drech'é, dal un pelá, pero lanta riba. Bo no por keda na flur, bo no por keda den e trauma, bo no por keda den e e e desesperashon, bo no por keda tirá na flur. Señor ta lanta bo, meskó el a lanta e muher ku a kometé un fout. El a kometé un eror. Nan hañ'é komo den un akto di adulterio. Kiko Hesus a hasi? Kiko Hesus a hasi? Ora nan a puntr'é, Maestro, kiko nos hasi? Hesus a bis'é, el a bisa e grupo di hendenan, El ke esté libre de pekado, ke tire la primera piedra. Esnan ku ta liber di piká, tira e promé piedra. Bo ta kere bo por hasié mihó ku mi? Tira e promé piedra. Bo ta kere, aleluya, bo ta kere ku mi no ta sirbi? Tira abo e promé piedra. Aleluya! Aleluya! Tur esunnan ku ta kritiká bo, nan ta bai tin di tira e promé piedra, pero na flur, pasobra nan no por tir'é riba bo. Bo sa dikon niun hende por tira piedra riba bo? Pasobra meskos ku abo, ami, tin piká, nan tambe tin piká. Meskos abo, ami, ta kometé eror, Hopi hendenan ku ta papia riba bo, nan tambe ta kometé hopi eror. Paso abo, ami, meskos ku nos no ta perfekto, e hendenan ku kier wak bo benta abou tampoko ta perfekto. Ken ta bisa amen? Ken ta skirbi amen? Aleluya! Wow! E palabra aki awe mainta tawata pa bo. Dios bendishoná bo. Mi ke kaba awe mainta ku un orashon i siguientemente ku e video. Mi ke pone un biaha mas. Mi ke pone un biaha mas. Pasobra awe en adelante nos ta bai tin un oportunidat nobo, pero nos ta bai duna nos yunan un oportunidat nobo. Nos ta bai duna nos pareha un oportunidat nobo. Nos ta bai duna nos empleadonan, nos hendenan di kongregashon un oportunidat nobo di lanta riba, di bisa nan bon trabou. Nos ta bayendo den bon kaminda. Awe nos ta stòp di ta negativo, stòp di sundra, stòp di murmurá, stòp di buska defekto den hende, stòp di buska defekto den hende. I nos ta bay kuminsá duna nan un chèns, duna nan un oportunidat. I anos tambe ta bay tin un oportunidat. Tin hopi hende tin hopi potenshal. Bo ta bisa mi, No, pastor, bo bo ta fout, bo ta fout, bo ta fout. Ok, fine, mi ta mi por ta fout. Mi por ta fout. Pero Dios no ta fout. Dios a pone den tur hende potencial. Dios a pone den tur hende fe. Dios a pone den tur ser humano don, talento, virtud. Hm. Tin hopi hende ku ta rònt di bo ku tin asina tanto potencial, pero abo no ta mir'é. Bo no ta mir'é, bo no ta mir'é. I tanten ku bo no kambia mentalidat religioso, bo no ta bai mir'é tampoko. Tanten nos no kambia e e mentalidat egoista, nos no ta mir'é. Nos tin ku wak e kosnan manera Hesus ta wak e. Manera Hesus ta wak e. E iglesia djawe di 2020 tin ku move manera Hesus a move. Papia manera Hesus a papia. Laga Pablo ketu un rato. Papia manera Hesus. Kana manera Hesus. Prediká manera Hesus. Kanta manera Hesus. Sí. Nos tin ku bai bèk na Hesus. Nos a desviá na kaminda. Ban bèk na Hesus. Karakter di Hesus. Beibel ta bisa, Wak bo no ta sabio den bo mesun palabranan. Laga teoria un rato ketu. Ban bèk ta manera Hesus. Laga nos hasi orashon manera Hesus a siña nos hasi orashon. Manera Hesus a bisa hasi orashon sin stòp. Manera Hesus a bisa su disipelnan, Boso no por a ora ni un ora? El a siña nos ora. Hesus. Laga nos hasi orashon. Tata, awe mainta, Señor, nos yama bo danki, Tata. Nos yama bo danki pa e palabra aki, un palabra edifikante, un palabra ku ta lanta nos awe di flur, Señor. Awe, Señor, nos ta manera José ku ta sali for di e pos, Señor. Awe nos ta manera José ku ta sali for di e pos. Awe nos ta manera David ku ta sali di e kueba. Awe, Señor, nos ta manera Abraham ku ta sali for di nos tent. Awe, awe ta e dia, Señor, ku nos ta manera abo, Tata, ora ku pa sali for di e serunan. Awe nos ta lanta riba. Awe nos ta, nos ta, Señor Dios, bati tur stof ku tin riba nos kurpa i nos ta sakudí, nos ta benta afó tur spiritu di negatividat, tur spiritu di mulmurashon, tur spiritu di leviatan, nos ta saka afó di nos kurpa tur pensamentu eróneo. I tur kos ku ta den nos konsiente subkonsiente ku no ta akorde na bo palabra, nos ta someté na e obediensia di Kristo. Den nòmber di Hesus. I nos ta deklará awe mainta un tempu nobo, un oportunidat nobo pa nos i nos ta pidi bo Spiritu Santu guia nos na duna oportunidat na otronan tambe. Guia nos na duna oportunidat na otronan tambe. Kita nos egocéntrico, kita nos egoismo, kita nos nos envidia, kita tur e kosnan ei, Señor, ku no ta yuda mi na edifiká otro, na bendishoná otro. Den nòmber poderoso di Hesus, mi ta supliká Bo, Señor, pa awe en adelante, pa Bo ta e Rei di nos bida, pa Bo ta nos Señor, nos Salbador. I e wikènt aki, Señor, ku nos por kongregá, kuminsá un temporada nobo, un siklo nobo, den nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. Amèn, amèn, amèn. Danki pa e sintonia. Dios bendishoná bo. Spera ku e palabra aki por ta di bendishon. Dia 28 nos ta bai tin un fundraising di e fundashon. Ros con pollo, ta bay tin saté, sauce, saus di pinda, salada, ta bay tin algun cos dushi tambe cu ta worde bendi apart. E cuminda ta diescinco florin. Si bo por aporta, bo ta desea di aporta, e number ta den e comentario. Nos a pone e number, si? Laga nos pone e number diba e comentario unda bo por yama, pidi bo cuminda, bestele pa bo haya bo carchi. Diescinco florin, bo ta colabora cu nos fundacion, cu nos iglesia, y e ta bay ta di gran bendicion. Ke men di, laga nos, ok, ay wak kinanan, nos ta pone den e comentario. Ate kinan. E number tin nan, pues, den e comentario bo ta haya e number di telefon, WhatsApp, yama, pidi bo carchi, diescinco florin pa cuminda, y mi ke despidi. Un biaha mas ku e video aki ku e ehèmpel ku Hesus a duna nos. Bendishon. Bye bye. ¡Lapidadla! ¡Vamos! Vamos. ¿O qué esperáis? Lapidadme. ¡Quietos! ¡Quietos! Esperad. Maestro, maestro, ven. Ven. Por favor, mira. Aquí. ¿Ves a esa mujer? Es una adúltera. Ha traicionado a su marido. ¿Qué debemos hacer? No responde. ¿Qué escribe? El que esté libre de culpa, que tire la primera piedra. Vamos. Mujer. Nadie te ha condenado. No, maestro. Yo tampoco te condeno.